Pamiarsa, panglimbakan teknologi informasi rauh mangkin kaaptiang nenten sida ngaonang semangat Dinas Kearsipan Daerah Buleleng antuk nangiang inovasi ipun. Silih tunggilnyane antuk ngamargiang enkapsulasi. Arsip pinaka pahan sane dahat mabuat majeng krama. Malarapan antuk nyaga kawentenan arsip punika, akeh krama kajantenang nglaksanayang laminating. Pamargin punika nenten banget ngwantu mawinan laminating meweh antuk kakelas sane ngawinang arsip punika usak. Ngarepin pikobet punika, pamargin sane pinih becik kalaksanayang inggih punika metode enkapsulasi. Metode enkapsulasi kakantenang tan mabinayan ring laminating. Ring enkapsulasi, plastik sane kaanggen wantah plastik khusus saha lemuh. Metode inucap selanturnyane jagi kawedar majeng krama, mangda krama prasida mretenin mandiri arsip ipun. Sekdis Dinas Kearsipan Daerah Buleleng, Karyaman Putra maosang, selanturnyane jagi kasiagayang genah antuk nglaksanayang pilot project antuk nglaksanayang metode inucap. Tetujon pamargin puniki utamannyane antuk mretenin ring kawentenan arsip daerah, inggih punika arsip keluarga. Kegiatan di sini kami minta bantuan bisa mensosialisasikan, mempraktekkan, memasyarakatkan program dari Laraska ini. Kalau melihat pola yang dilakukan, ini kayaknya masyarakat bisa, Pak, ya? Jadi, dengan pola ini, saya yakin, kami yakin di sini antusiasme masyarakat untuk penyelamatan, pengamanan arsip, kami yakinkan itu akan membantu warga masyarakat dalam rangka pengamanan arsip di masing-masing rumah tangga. Sosialisasinya sudah, Pak, ya? Jadi, kegiatan sosialisasi ini kami sudah melalui dari petugas teknis kearsipan, masing-masing ke desa sudah kita siapkan untuk sosialisasi dan kita akan memakai sistem pilot proyek. Enkapsulasi selanturnyane jagi mawit kasobiahang ring makudang desa miwah kelurahan, sane ngawinang samian krama sida uning indik tetujon ring kawentenan enkapsulasi. Komang Yuda, Bali TV.